Herne de mun diwar. Un detchen der oemp bet i fale koste sine. Oet oemp betak falgerek, un tachat lec'h ma vez gwarantet un inet. Lakaet ur boe ur c'harr ar blasenn, ha ni ar dreid davet ur mirva. Chom e oa en amzer, chen e poke un youl pe oemp gant un bras. Kloaroc'h oa ur sort, pe oemp arru ur c'hoed. Ur blijadur oa tec'het e disheol ur deuet derv. Pour bran oa a bep tu d'ur vinojenn, gant botedier ar werc'hez en o mesk. Ha ma mab da gomañs cherer anezhe da gas gantañ d'ur gêr. Tec'het da lakaat ur paotred juervle da gompren oa un dra d'ober. Botedi zo gwraet aveit bout kutuilhet, setu. Ur wech arri ur paludoù oamp chomet bamet dirak un niver a lapoused oa en em dolpet anv. Kouchet mat oamp, te det bemdez e vent ken niverus. Ouiemp teu han ebet d'ur bochad anezhe. Eüruzamant oa ur lunedoù hirwel ganeomp hag hor boa gellet anavet lod o sort. Èl ma oamp e tistreiñ d'ur vourc'h hon eus memp klevet kogeit anezhañ. Houp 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 ! Barret e oa e beg ur wezenn izel. En ur zegouezh ur c'harr en-dro, setu kavet-eñ ur gañsortez kozh. Duer-sonn hor boa en em welet. Ha hi da zispleg deomp o doa deuet o ranndi ha prenet un ti amañ, kreiz ar maezioù. Poent oant arri ur vuhez kêr. C'houlenn en chom pelloc'h e Gwened, eme-hi. Netra drol. Herne de mun diwar. Un detchen der oamp bet i fale koste sine. Oet oamp betak falgerek, un tachat lec'h ma vez gwarantet un inet. Lakaet ur boe ur c'harr ar blasenn, ha ni ar dreid davet ur mirva. Chom e oa en amzer, chen e poke un youl pe oamp gant un bras. Kloaroc'h oa ur sort, pe oamp arru ur c'hoed. Ur blijadur oa tec'het e disheol ur deuet derv. Pour bran oa a bep tu d'ur vinojenn, gant botedier ar werc'hez en o mesk. Ha ma mab da gomañs cherer anezhe da gas gantañ d'ur gêr. Tec'het da lakaat ur paotred juervle da gompren oa un dra d'ober. Botedi zo gwraet aveit bout kutuilhet, setu. Ur wech arri ur paludoù oamp chomet bamet dirak un niver a lapoused oa en em dolpet anv. Kouchet mat oamp, te det bemdez e vent ken niverus. Ouiemp teu han ebet d'ur bochad anezhe. Eüruzamant oa ur lunedoù hirwel ganeomp hag hor boa gellet anavet lod o sort. Èl ma oamp e tistreiñ d'ur vourc'h hon eus memp klevet kogeit anezhañ. Houp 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 ! Barret e oa e beg ur wezenn izel. En ur zegouezh ur c'harr en-dro, setu kavet-eñ ur gañsortez kozh. Duer-sonn hor boa en em welet. Ha hi da zispleg deomp o doa deuet o ranndi ha prenet un ti amañ, kreiz ar maezioù. Poent oant arri ur vuhez kêr. C'houlenn en chom pelloc'h e Gwened, eme-hi. Netra drol.